Ӗнер каҫхине вара республикӑра пурӑнакансем Чӑваш Ен тӗп хулинчи Ҫӗнтерӳ мемориал комплексӗнче пухӑнчӗҫ. Кунта Пӗтӗм Раҫҫейри Астӑвӑм ҫурти акци иртрӗ. Астӑвӑм ҫуртине пӗрремӗш хут 16 ҫул каялла Тюмень хулинче ҫутнӑ. Асӑну йӑлине пуҫаракансем ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫӗрле ҫуртасемпе урама тухнӑ. Пилӗк ҫулта акци Раҫҫейӗпе ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывра та сарӑлнӑ. Республикӑра пурӑнакансем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса ҫурта ҫутма ҫар мухтавӗн монуменчӗ умӗнче пухӑнчӗҫ. Асатте пирӗн вӑрҫӑра пулнӑ. И ҫак аслӑ вӑрҫӑра пуҫне хунӑ 43-мӗш ҫулта. Ҫак акци питӗ нумай халӑха пӗрлештерет. Вӑл асилет пирӗн кукаҫи, асатте, асаннесем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пуҫа хунисене манма памасть. Ҫавӑнпа кашни ҫул май килнӗ тарин эпир ҫак акцине тухатпӑр. Чунра хурлӑхлӑ, вӗсене ӗмӗрлӗхе астӑватпӑр. Тӑшмана аркатма Чӑваш Енрен 208 000 ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла таврӑнайман. Чӑваш халӑхӗ фронтра та паттӑррӑн ҫапӑҫнӑ, тылра та хастар ӗҫленӗ. Ахальтен мар 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ. 200 пине яхӑн ҫын 380 ҫухрӑм тӑршшӗ сыхлӑх чиккине ҫӗкленӗ. Ҫанталӑка уямасӑр, выҫӑ пулнине пӑхмасӑр, ӗҫ хатӗрӗсем ҫитменнине шута илмесӗр чӑваш халӑхӗ окопсем чавнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисене асӑнса кӑна мар, ҫӗнтерӗве тылра туптанисемшӗн те ҫурта ҫутрӑмӑр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков.